Geng, betul lah apa dia orang cakap. Apabila dah bawa kereta level Continental ini kan, dia punya premium level, dia punya kesenyapan kabin. Apabila korang pegang steering tu, korang pusing handling dia. Apabila korang tekan minyak, dapat rasa the refinement of the transmission dan juga engine dia. Dah sampai, kita tekan P, tarik EPB. Dengar tak apa-apa bunyi? It's totally silent. And by the way, kalau tak bagi tahu korang pun, this car is actually a pre-owned unit. Nampak tak dia punya leather, dia punya finishing, quality, build dia, semuanya masih tip-top dan cantik. Rupa handsome, full LED depan belakang, feature lengkap, rim 18 inci, hands-free power boot. Just want to let you guys know, kereta ini tak pernah miss. Ada Android Auto, Apple CarPlay, pedal shifter, wireless charger. Kereta ini sebelum ni hanya diguna oleh team management diorang sahaja. Full service record dari Peugeot, warranty sampai tahun 31, mileage rendah. Paling menariknya, dan harga bermula dari 88k for this car. Tak masuk akal. Sementara stok masih ada. Sila visit ke showroom Second Encourage Ceras ataupun Georgetown Penang untuk tahu lebih lanjut.